gyda chi gyd. Diolch yn fawr iawn am y cyfle I gael eich cyfarchu yn eich cyfarfod blynyddol leni. Dyma tro cynta I ni wneud e fel hyn ynddi, ond mae yn gyfle I fi gael diolch I chi am yr holl waith I chi wneud fel mudiad o fewn y sir. Mae'r llwyddiannau I chi'n gael hefyd yn arbennig. I chi'n tynnu gymaint o bobl ifanc I mewn i'ch gweithgareddau a'r rheini I gyd trwy gyfrwng Gymraeg bron I gyd beth bynnag. Ond hoffwn I hefyd llongyfarchu ar y llwyddiant yn y sioe genedlaethol eleni. Mae'n debyg mae Ceredigion daeth I frig y tabl canlyniadau ar ddiwedd y pedwar diwrnod. Felly, da iawn a cadwch y gwaith ar ddarchog I fynd. Diolch yn fawr.